Ustaz, warno haid mace mano nok tahu bilo haid sudoh habih? Ado kato warno mace warno apple yang ditinggalke lamo. Warno gelak lagu tu ko? Betul ko ustaz? Haid habih lagu mano? Putuh haid ko gapo dio maksud ni? Kalu bersih dio takdok warno daroh doh lah. Kade-kade dio ado mace kese daroh, sikik pun tok leh doh. Mace urak bene lagu tu warno meroh. Kito idu bau daroh. Ataupun warno keruh. Keruh buke warno daroh doh, napok mace warno rutubatul farji. Keruh bau, oh, bau daroh lagi. Mako tu semuo daroh haid belako. Ambo tok tahu warno apple yang ditinggalke lagu mano maksud dio.